दीनवधू बलिराज दानवीन्द्र महाबला तेन चंदनं फलितनित्यं पावित्रं पापनाशनम् अपरं लक्ष्मी वस्तु सर्वरा। Take your ring finger, place it above your head. ॐ ब्रह्मणां सहस्रेण शिवनां शतानिश्च विष्णुनां सहस्रेण सीकबन्धनात् करोमि। Open your left palm, touch different parts of your body, take your finger. उमाङ्गमस्यस्तु ॐ नस्रमे प्राणस्तु ॐ अक्षरमे चक्षुरस्तु ॐ काणिमे श्रोत्रमस्तु ॐ बाहुमे बलमस्तु ॐ उर्वमे जुवस्तु ॐ नाभिः ॐ हृदयम् ॐ कण्ठे ॐ शिरे ॐ हृष्टानि मे अङ्गानि तन्वस्तन्वामे सह सन्तु वशस्। हस्तं प्रक्षालनं समर्पयामि गोविन्दाय भ्यो नमो नमः। ॐ धनाधिप नमस्कृत्य नमस्कृत्य पितामह विष्णुरुं श्रियं देवी वन्दे भक्ति सरस्वती। Now you take flowers and you chant it. Let us all chant Swasti Vachan. ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वीरस्रवः स्वस्ति न पुष विश्ववीर स्वस्ति नस्ताक्षरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ पयः पृथिव्यां पयोषधीषु पयो दिव्यन्तरिक्षे पयोधा पयस्वतिः प्ररिषः सन्तु महयं। ॐ विष्णुरदातमस्य विष्णुस्नाप्ति सुरविष्णु सुरसे विष्णु ध्रुवसे वैष्णवमसे वैष्णवे तव। ॐ अग्निदेवता वातुदेवता सूर्यदेवता चंद्रमा देवता वासुदेवता रुद्रदेवता आदित्य देवता मरुत देवता विश्वदेव देवता बृहस्पति देवतेन्द्र देवता वरुण देवता। ॐ विश्वानि देवा सवितर धुरतानि पराशवा याद्भाद्रन्तराशवा हिरण्यगर्भः समवर्धताग्रे भूतस्य जाता पतिरेक आसीत् सदा दाड पृथिवीं ध्यामुतेमं कश्मीदेवया। Flowers. Again. And now we pray to Lord Ganesh and Gauri Mata. So everybody, let us all pray. ॐ एहिरं मामहेश पुत्र समस्ता विघ्नोग विनाश रक्षा मंगलया पूजं प्रथमा प्रधानं विहान पूजं भगवान् नमो नमस्ते। ॐ गणानं त्वा गणपति गं हवामहे प्रियनां त्वा प्रियपति गं हवामहे निरिनां त्वा निरिपति गं हवामहे वासुममाहं जाने गर्भर्मः त्वं जासि गर्भरं पूजमे वयामि पूज स्थापयामि पूजयामि प्राणपतिषे नमो नमः। रम्यं सुशोभनं दिव्यं सर्वसौख्याकरं शुभम् आसनं श्यामा रक्तज्ञाना परमेश्वरा। प्रेम से बोलो श्री गौरी गणेश भगवान की जय। Place the flowers nice. ओ वनस्पतिरसोद्भूतो गणाडिगन्धौतम आग्रह सर्वदेवनं धूपवायं प्रतिग्राह्य। Stick kami say. Second one. Yes, second one, yes. Perfect. Om Ganga Chamane Chaiva Gaura Saraswati Pachane Amre Sindhu Kavre Jal Yasmin Sani Kurum Om Yagyopavitam Paramam Pavitram Prajapatiriyat Sahajam Purastat Ayushamagram Pratimantra Shubham Yagyopavitam Balamasati Jat. Come close, come close. Come. Yes. Sobhanam Sukh Samparam Ataswa Bhuri Janmani Janmani Gri Panka Vishayan Ayam Shamka Sharkaranana Veram Chane Veram Vishnu Pativrayata Ataram Cha Gulalam Cha Chavachandanami Vacha Abhirina Chito Devata Shanti Prayachite. Yani Kani Chapa Song 1, 1, 2. Rakshanam Pari Pari Sarva Papa Haram Devam Gange Nirmalachalam Achmanam Charimya Vetam Purushottamam Prem Sabolo Shri Gauri Ganesh Bhagwan Ki Jai. काहे के तोरी मैया जनिया काहे बनी उरनिया माई तोरे जनिया झुम झुम चनना ओ झुम झुम चनना बाजे झुम झुम चनना बाजे माई तोरे जनिया झुम झुम चनना बाजे माई तोरे जनिया। काहे तेरी मैया जनिया काहे तेरी मैया जनिया काहे ओ बनी ओ काहे ओ बनी उरनिया माई तोरे जनिया झुम झुम चनना झुम झुम चनना। त्रैलोक्यतिमिरापहम् Take flowers. Clasp our two palms together, close our eyes. And let's pray to Lakshmi Mata this point in time. Om Nami Mare. Lakshmi Karotu Kalyanam Arogyam Sukh Samprada Mama Satru Vinashai Deepa Jyotir Namostute Om Siddhi Buddhi Prade Devi Bhukti Mukti Pradayani Mantra Murti Sada Devi Mahalakshmi Namostute Ya Vishnu Janani Devi Ya Trimurti Swarupini Gayatri Rupani Yahahitam Vande Saptumatrikam Prem Sabalo Shri Lakshmi Mata Ki Jai. Om Ganga Chen Ganga Ganga Sindhu Kavri Jal Yasmin Sanitu. Take it a few times. Om Sindrang Shivraktam Subhagyam Prevaranam Sugdam Uksharam Che Sindrang Prativetam. Haridra Sobhamam Sukh Sampara Atasva Pujishyami Gryana Parameshwara Tanno Devi Prachodayat Sarva Papaharang Devyam Gange Nirmal Achmaniyam Chaimaya Raktam Retam Purushottamam Prem Sabalo Shri Lakshmi Mata Ki Jai. Take flowers. This is your jar, right? You know that, right? Keep like the knowledge, right? Everybody, let us all pray. Class for the eyes. Prayers to Lakshmi Mata. Om. नमस्ते अस्तु महामहि श्रीपीठे सुरपूजिते शङ्खचक्रागदाहस्ते महालक्ष्मी नमस्तुते। ॐ स्थूलसूक्ष्म महारुद्रे महाशक्ति महोदरे महापापहरे देवी महालक्ष्मी नमस्तुते। ॐ या विष्णु जननी देवी या त्रिमूर्ति स्वरूपिणी गायत्री रूपनियहितं वन्दे सप्तमातृकम्। इति श्री प्रेम से बोलो श्री लक्ष्मी माता की जय। These flowers. Take flowers again. Now we invite all the devis and devotees. So let us all pray. We clasp our two palms together, close our eyes. ॐ सरस्वती माया दृष्टां विना पुष्पकदायनि हंसवायनि समायोक्तं विद्याधानो करोम्यहम्। ॐ भागीरथी सुखदायनि मातस तव जलमानगमे ख्यातः न अहं जानितो महिमानं पाय कृपामिहि माध्यानम्। ॐ जयन्ती मङ्गला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवधात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते। ॐ सीतारामा गुणाग्राम पुण्यारण्य विहारिणौ वन्दे विशुधा विज्ञानौ कवीश्वरा कपीश्वरौ। ॐ उद्भव स्थिति संहार कारिणि क्लेशहारिणीं सर्वश्रेयस्करी सीतं नातोऽहं रामवल्लभम्। ॐ सशङ्खचक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवास्त्रं सरसरेक्षणं सहारवक्षहस्तलौकौक्षवस्यं नमामि विष्णु शिरसा चतुर्भुजम्। ॐ वं शिवभूषितकराननिरधाभम पीताम्बराधरनाबिम्बापलाभराष्ट्रात् पूर्णेन्दुसुन्दरमुकुनिन्दनेत्रात् कृष्णात् परं किमपि तत्त्वमहं न जाने। प्रेम से बोलो सर्वदेवी देवता की जय। We pray to Navagraha Devata, all nine planets. Song one. कैसे सपरी Seven times. मङ्गलं भगवान् विष्णु मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं पुण्डरीकाक्ष मङ्गलितनुहरि सर्वपापहरं देव्यं गङ्गे गिरिमाजलं आचमनीयं चैमरक्तमयतां पुरुषोत्तमम्। प्रेम से बोलो श्री सीतारामचंद्र भगवान की जय। I get one. Let me see. Who put the chair? ಮಳೆ ಮಾಡುವ ಮಾಡುವ ಮಗನೇ ಮಾಡುವ. Yes, ma'am. Better tarry. Oo. Bye bye. Hey. Just give me 2 minutes, please. Yes. Okay. Calibrate me. Vande Vishuddha Vijnana Ram Ram Ratiro Javat Kripa Abhi to Deen Dayal Sivan Prabhu Touch Babu Retard. It was it? Yeah, those 25. With the tari. Easy. 7 times, 7 times. Okay. Again, 7 times. Mangalam Bhagavan Vishnu Mangalam Garuda Mangalam I can do sign. Shri Ramchandra Bhagwan ki jai. Jai Javier. Yes, sir. Jai Javier. Agni Devata, fire god, right? Om Agni Nama Supata. Om Agni Nama Supatalahiya Sumani Vishwani Devavani Nani Yajusmadhuranamenu Bhushtangate Namauktim Vidhima Agnimile Purohitam Yagyasya Devamritvajam Utarang Ratnadatamam Shyagnaya Gram Devatasanamaye Pratigrahayatam Pujami Vayami Puja Sthapayami Pujayami Pranpatishena Molamaramyam Sushobhanam Divyam Sarva Saukhyakarам Shivavasanam Shamaya Raktam Riyana Parameshwara Prem Sablo Agni Devata Ki Jai. What's inside? Om Sarva Papaharang Divyam Gange Ngrimal Jalam Achmaniyam Chaimaya Daktam Vihayatam Purushottamam Prem Sablo Agni Devata Ki Jai. Om Surasthapanam Shri Yagnaya Gram Devata Asanamaya Pratigrahayata. Om Agnaya Swaha Inamagrinamama Om Prajapati Swaha Inam Prajapati Namama Indraya Swaha Inam Indraya Namama Sumaya Swaha Inam Sumaya Nama Lamburdaya Swaha Inam Lamburdaya Nama Vignesharabhyam Swaha Inam Vignesha Namama Gaurishataya Swaha Inam Gaurishataya Namama Shri Mahaganadipataya Namah Swaha Shri Lakshmi Narayan Bhyo Namah Swaha Mamahesharabhyam Swaha Vanihiranagarvabhyo Namah Swaha Shichapalandabhyo Namah Swaha Matipitri-Chandaklabhyo Namah Swaha Ishtadevatabhyo Namah Swaha Goldevatabhyo Namah Swaha Ramdevatabhyo Namah Swaha Sthandevatabhyo Namah Swaha Vastadevatabhyo Namah Swaha Sarvadevibhyo Namah Swaha Sarvabhram Namah Swaha Ramay Namah Swaha Krishnaya Namah Swaha Brahmay Namah Swaha Vishnuaya Namah Swaha Dharti Mate Namah Swaha Lakshmi Mate Namah Swaha Saraswati Mate Namah Swaha Ganga Mate Namah Swaha Navdurga Jaganmate Namah Swaha Om Bhu Swaha Om Bhuva Swaha Om Swaha Swaha Om Maha Swaha Om Jana Swaha Om Tapa Swaha Om Satyam Swaha Swaha Navgraha Swaha Om Brahma Murari Tripurantakari Bhanuh Sashivo Me Sato Budhascha Gurusya Shukrah Shani Rahu Ketu Sarve Graha Shanti Karava Bhavantu Om Bhurбhuva Swa Swaha. Themselves almost finished. Six almost finished. So you chant Gayatri Mantra of Om Bhurभुवः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः स्वाहा। Two times, right? ॐ सर्ववै पुनवं स्वाहा। ॐ सर्ववै पुनवं स्वाहा। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ सर्ववै पुनवं स्वाहा। Everything be fulfilled. ॐ यथा भानुप्रहरणं पौक्षं बालकं भवेत् तदेव शान्ति भवतिं बालिका सर्वपापहरं देव्यं गङ्गे करिमलजलम् आचमनीयं चै मया दत्तं गृह्यतां पुरुषोत्तमं। प्रेम से बोलो अग्निदेवता की जय। All right now. Wait. You can see some nice magical wedding somewhere, right? Yeah. No loose. Go right. Yeah, but one quick lesson first. Put the foot straight down. You push. Put foot straight down. Yes. No one quick lesson first. Grabe.